Bereng ma inang, disi da Tuhan i. Bereng ma inang, pangandung ni da tulang i. Na pasahathon tusi maulos saput i. Na sian tulang i. Di doli na torop i. Bereng ma inang, pangandung ni da gelleng on. Pangandung ni na peak tu tona jabu i. Jabu na pinungka i. Ito, Hosianna, Naira, Ompu ni Samuel. Pasahatonku ma tu ho ulos saput, ulos perpisahan di tongku na bungsu on. Ndang hea mambahen hansit ni rohangku. Na bungsu ibotongkon. Parsina ma hape ita ito. Sabar jala pe tongku. On ma ulos saput. Panangiangkon tu Tuhanta. Parhitean tu Tuhanta. Sude hami hulahula martangiang. Anggiat ma manaputi angka na denggan, manaputi angka na uli di sude pinomparmu. Adong do pinomparmu na so marhasohotan. Tangiang nami tu Tuhanta, songon parhitean ulos saput. Anggiat ma hatop dapot sirongkap di tonina. Songon na di parboruon ni gellengmu, manaput tu na uli, manaput tu na denggan. Ibotongku, sabar jala ibotongku. Ulos parpudi. Sanga dope hupasahat ulos tujung tu ho. 4 taon na lewat. Alai ingkon pasahatanku ma ulos parpudi on. Di ulos saput tu ito. Selamat jalan ma itongku na burju. Tuhan Yesus, rohami tu jolo Tuhan, so tarindu-rindu. Lehon hagogoon di hami Tuhan. Manjalo rencana, alai na yakin do hami Tuhan Yesus. Rencana na uli do na laho sipasahaton tu Tuhan. Tarlumobi ma di pinompar ni botohon. Mauliate ma di Ho Tuhan. Mauliate ma di Ho. Di bagasan goar ni Anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amen.